Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akken ad d-nawi ass-akini di tṣebḥit, anda ad d-nawi d acu i d-nnan ineɣmasen i d-yeffɣen n wass-agi, ladɣa compétition akk d Le Buteur ɣef temlilit i yettrajun la JSK ara d-yilin gar 9 neɣ 10 neɣ 11 ɣuct i d-iteddun. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-nawi d acu i d-wwin, ayen i d-wwin yettqelliq ciṭuḥ, kul yiwen, comme Le Buteur, Le Buteur yenna-yak ça va être chaud pour la JSK, akken teẓram la JSK ad telɛeb contre El Merrikh n Sudan, yiwet n terbaɛt i ttwassnen di tmura n Tefriqt, anda telɛeb lɛeb iǧehden, ɣef wayakini i d-ketben, akka d-tettwalim dakini, ce sera JSK El Merrikh, puis le vainqueur du match Horoya Stade Malien, ou le titre principal, ça va être chaud pour la JSK, akka tettwalim dakini, d Le Buteur i d-yewwin awal akini, i d-yennan belli ad taɛer temlilit akini, imi ara d-tili, ay ttigi kan ad tebdu la compétition africaine, la JSK ad d-tili, ihi, d Lmerrix, d yiwet n terbaɛt yuɛren, ad t-id-nini d awal, yuɛren, donc, ɣef wayakini, ur neẓri ara amek ara qablen ṣḥab la JSK timlilit akini. Ɛla ḥsab dima Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, steqsan-d Crif Mellal, aselway n la JSK, akka d-tettwalim dakini, yenna-yas: nous avons un statut à défendre en Afrique. Ad nwali, ma tebɣam, lwaḥid akkenni, quelques détails, donc le journal Le Buteur i d-yewwin ayakini, anda Crif Mellal yenna-d: nous avons donc un statut à défendre. Ma tebɣam ad d-nawi kra n wawal i d-yewwi dakini Crif Mellal, yenna-d, donc, imi steqsan, t-isteqsa uneɣmas, le journaliste Le Buteur, yenna-yas: honnêtement, nous, à la JSK, nous n'avons aucune préférence, on ne fait aucun calcul. Nous savons pertinemment que tous les clubs qui participent à cette compétition sont des clubs huppés, comme l'est la JSK aussi. Nous avons notre statut à défendre sur la scène continentale et nous n'allons pas y prendre part pour faire de la figuration. On jouera le premier match face à El Merrikh à Tizi Ouzou, le 9 août prochain. On tâchera de mettre un pied au tour suivant dès la première manche. Notre objectif, c'est bien de démarrer cette compétition et aller le plus loin possible. Donc, d waki i d-yenna uselway n la JSK, Crif Mellal, akka tettwalim la une, Le Buteur, ma yella tzemrem ad t-id-tafem, meɛna ama d tameddit, ad t-id-tafem di internet, anda tzemrem, ssufuɣen tiswiɛin le PDF, anda tzemrem ad teɣrem aǧurnan akkenni. Aṭas n leḥwayeǧ, ad nuɣal akka ciṭuḥ fell-asent. Ad nɛeddi ɣer Compétition, d acu i d-yenna ɣef temlilit akkenni. Compétition, yenna-yak la JSK tombe sur un os. Donc, tuɛer ula d nutni, donc, akka d-tettwalim daki le petit filet akkenni, la JSK tombe sur un os. Voilà. Voilà, donc ad as-taɛer i la JSK temlilit akkenni ara d-yilin d ass n 9 neɣ 10 neɣ 11 ara d-yili n ɣuct neɣ août i d-iteddun. Donc, d wakini imahat i nezmer ad d-nawi akka di tṣebḥit, wiki d-nnan ineɣmasen, iɣmisen i d-iffɣen, les principaux, les journaux yakini, d wikini i d D wigini les principaux journaux sportifs yellan di Lezzayer. Donc, voilà, mazal heddren-d ɣef l'équipe nationale, Belmadi, Belmadi yessawḍen yexdem leqdic ameqqran i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad d-nesmekti kan, imahat, donc, imi d-yella le tirage au sort, tirage au sort-agi yefka i l'USMA, nettat ad telɛeb, l'USMA ad telɛeb contre l'AS Sonidep. Sonidep. Ma d, donc, la JSK contre le Merrikh, CRB ad yelɛeb la Coupe d'Algérie, yewwin la Coupe d'Algérie, ad yelɛeb, donc, la Coupe de la CAF contre l'AS Coton n Tchad. Ma d wayeḍ, second, neɣ le Paradou AC, netta ad yelɛeb contre le CI Kamsar n la Guinée. Ihi, iban-d akkenni belli ḥaca la JSK i d-yeɣlin, akka i d-nnan yeɣmisen akkenni, belli yuɛer-as uḥric akkenni i s ara tebdu, aḥric amezwaru ara d-yilin, les éliminatoires n la Champions League africaine. Donc, ara d-yilin ass n 9, neɣ ass n 10, neɣ ass n 11, mazal ur d-ffiɣen ara s wudem unṣib, xas akkenni nwala dihin Crif Mellal yenna-d ass n 9 di Tizi Uzzu, mazal ur neẓra ma d amuligi n stade neɣ xaṭi. Donc, d wikini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ɣef d acu i d-nnan yiɣmisen akka di tṣebḥit. Donc, voilà, walaɣ les réactions daki, aql-aken setta yid-wen, xemsa, setta, walaɣ Tizi n Tlaxt, voilà, yenna-d, certes, ce sera compliqué comme mission, mais n'oublions pas que la JSK a aussi un palmarès en Afrique et que c'est El Merrikh qui devrait avoir plus peur de nous. Voilà, que le contraire. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, mais mačči d la renommée i irebbḥen di lestad, ilaq ad tiliḍ tjehdeḍ s yiman-ik bac ad trebḥeḍ. Donc, d waki kan nezmer ad t-id-nini, u diɣenni ayen yesxewwifen imahat la JSK, ur nwala ara ar tura, degmi i xedmen akkit les préparatifs akki-nsen, akkit les stages i d-yellan, ur nwala ara tesɛa une, amek i s-qqaren, une attaque iǧehden, d aya i yettxewwifen, ma yella ad d-tawi un but drus, ilaq ad d-tbeggen belli l'attaque-ines teǧhed, mulac, yečča-tt Fox akken qqaren, donc ilaq ad ɛejlen timsal, atan heddren ad d-awin yiwen Malien, ad d-awin un Malien waqila, c'est un Malien, ad d-awin yiwen, ass-akini ara d-iruḥ, qqaren-as Mohamed Niapegi Cissé, yewweḍ-d ar Tizi Uzzu, d acu ad yexdem les essais, nnan-ak yerza ad yexdem les entraînements akked les espoirs di Ɛin Lḥemmam, anda umbeɛd ad d-yaweḍ Velud, l'entraîneur, usleɣmay n la JSK, ad t-iwali ma dɣa yelɛeb mliḥ, ad t-ṭṭfen, ce sera, donc, d wakini i d l'attaquant ara d-yernun ar Ḥemrun akked wiyiḍ nniḍen. Umbeɛd ad nwali ma yella diɣenni la préparation, axaṭer c'est pas facile. Kcem yiwen, xas c'est un grand joueur iḍelli, u ad ilɛeb azekka, ma ulac les mécanismes lɛali, ur iwulef ara lleɛb di leɛb nniḍen n la JSK, ce sera difficile bac ad yuɣal ar lebɣi, ad t-id-awin dès le début, acḥal ayakini. D acu nettmenni la JSK ad terbeḥ, ad tawi abrid lɛali, d ayen i nettmenni akkit les supporters-nneɣ. Donc, qqleɣ di tṣebḥit-agi bac ad wen-id-awiɣ kan ayakini. Mazal ad d-nuɣal imahat tameddit akini, ma nesɛa lweqt, ad d-nuɣal, ad d-nawi s ttfaṣil akkit timsal akini, ad d-nuɣal ɣef Lmerrix, ad d-nesteqsi fell-as, d acu i texdem, ar wanda tessaweḍ, ad nanalizi akkit la situation, u ad kunwi tzemrem ad d-tikkim s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ihi, ur fkeɣ ttiɛad di tmeddit ɣef 9 n yiḍ, 9, 9 u nneṣ, akken i ɣ-yessuɛed lweqt, ɣef 9, 9 u nneṣ, anda ad d-nawi takit ɣef temlilit-akini i d-itteddun, la JSK contre El Merrikh n Sudan. Lmatch amezwaru ad d-yili Tizi Uzzu, ilaq ad karṭunin i Tizi Uzzu, umbeɛd ad uɣalen le match retour di Sudan. C'est pas facile, a tizemrin, akken s-yenna Akli D. Donc, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit. Ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ttiɛad 9, 9:30, bac ad nqeṣṣer lwaḥid, wa d-tessiwlem, wa d-tinim awal-nwen ɣef temlilit-akini, amek i tt-tettwalim. Xas nekki personnellement tqelleq-iyi imi ur walaɣ ara, yeɛni, une très bonne attaque la JSK, ur tesɛi ara ar tura, ur tesɛi ara une très bonne attaque, deg wacu i tt-ẓriɣ imi ur d-ttilin ara les buts, texdem les trois matchs di Fransa, xas amicaux, texdem, tewwi-d un but, un but, u terbeḥ un match, u texser un match, drus le bilan, le bilan il est faible. Nekkini, ça ne me rassure pas. Inchallah kan, c'est un jeu caché yexdem Velud, yebɣa ad d-yessken belli yeǧhed, umbeɛd ar zdat, la compétition dinna ad d-tbin belli c'est un bombardier i nesɛa, c'est-à-dire la JSK ad tili ad d-tawi les buts s waṭas. U d-smektiɣ diɣen i tikkelt nniḍen, Franck Dumas, Allah iḍekkeṛ belxir, akken qqaren, yenna-yak: le football, c'est les buts. Anda ulac les buts, c'est pas du football. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, timlilit ttiɛad ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.